Сибай ҡалаһында кисә эш сәфәре менән Башҡортостан Республикаһының Дәүләт Йыйылышы ҡоролтай депутаты Эльвира Айткулова булды. Эш барышында ул урындағы инициативаларҙы яҡлау программы һәм ҡала мөхите проекты сиктәрендә башҡарылған саралар менән танышты. Шулай уҡ ҡала советы депутаттары, йәмәғәт палата ағзалары, ҡатын-ҡыҙҙар советы вәкилдәре, уҡытыусылар һәм студенттар менән осрашты. Депутат менән шундай осрашыуҙарҙың береһе Сибай институтында үтте. Башҡорт теленең ҡатмарлы хәленә арналған мөһим һөйләшеүҙә ҡаланың юғары һәм урта уҡыу йорттарынан, мәктәптәрҙән етәкселәр, уҡытыу һәм тәрбиә эше буйынса урынбаҫарҙар, башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусылары ҡатнашты. Осрашыуҙа иң төп һорау, әлбиттә, башҡорт телен республикабыҙҙа дәүләт теле һәм тыуған тел булараҡ уҡытыу тәңгәлендә килеп тыуған проблемалар һәм уны хәл итеү юлдары. Әлбиттә, ошо эштә алып барғанда, минеңсә, буласаҡ ҡарарҙар, буласаҡ методикалар, буласаҡ әсбаптар, улар Өфөлә генә яҙылырға тейеш түгел. Һәм әлбиттә, улар китаптар яҙылғанда ла һеҙҙең тәжрибәгә таянып, һеҙҙең ниндәй бына әле Гөлкәйҙәр әйтеп китте бит инде, бик ҙур эштәр алып барыла, һәм әлбиттә ошо эштәрҙе күрһәтә белергә кәрәк. Эльвира Ринат ҡыҙы Башҡортостан Республикаһы башлығының дәүләт телдәрен һәм туған телдәрҙе һаҡлап ҡалыуға, пропагандалауға һәм үҫтереү саралары тураһындағы указға туҡталып, был тәңгәлдә бөгөн ниҙәр эшләргә кәрәклеген асыҡлап үтте. Беренсе гранттар булды, икенсеһе программалар булды инде, һәм өсөнсөгә килгәндә башҡорт телен һаҡлау өсөн фонд ойошторола, ул әлбиттә тағы аҡсаға бәйле, һәм әлбиттә ошо фонд ниндәй ярҙам күрһәтергә тейеш, ниндәй тағы проекттарҙы иң мөһим тип күреп, уларға аҡса бүлергә тейеш, һәм әлбиттә ошоға һеҙҙең тауышын дейештерергә тейеш. Депутат билдәләүенсә, үкенескә күрә, әлегә тиклем тәҡдимдәр бик әҙ килә. Шуға күрә урындарҙа указды ентекле өйрәнеп, кәңәшле ҡорҙар ойоштороп, мөһим тәҡдимдәрҙе ваҡытында еткерергә кәрәк. Был эштә бигерәк тә йәштәр әүҙем булырға тейеш. Ошо һөйләшеү бөгөн йәштәр менән дә бөтөн йәштәр менән эшләйбеҙ, йәштәр менән ошо эште алып барырға кәрәк. Һәм бөгөн йәштәр үҙҙәренең дәртен, көсөн булған ватанға һөйөүен ошондай эштәрҙә күрһәтергә тейеш. Һәм әлбиттә ошо эштәр, ошо проекттар берләштерергә тейеш беҙҙең халыҡты. Мөһим осрашыуҙа күп кенә бәхәсле һорауҙарға яуап алынды. Проблеманы хәл итеү йүнәлешендә асыҡлыҡ индерелде. Ғөмүмән, телебеҙгә ҡағылышлы килеп тыуған ҡатмарлы мәлдә үҙ ҡаҙаныңда ғына ҡайнап, ҡул ҡаушырып ултырыу килешмәй, тип билдәләне депутат. Йыйылып, һөйләшеп, ниндәйҙер проекттар тәҡдим итергә тейеш. Әйҙәгеҙ эшләйек бергә, һаҡлайыҡ, үҙебеҙ беләбеҙ икән телде, икенсе йәштәр ҙә ошо телде белһен, һәм әлбиттә ошо курстармы, әйтәйек, байрамдармы, улар заманса эшләнергә тейеш. Улар, әйтәйек, ниндәйҙер мына булған, бөтә ер шарында булған тәжрибәне туплап, ошондай ҡыҙыҡлы проекттарға әүерелергә тейеш. Мин шуға мына йәштәргә әйткем килә, бөгөн һеҙҙең көсөгөҙ, дәртегеҙ бар икән, бөгөн һеҙҙең йәнегеҙ яна икән, минең телем, башҡорт телем тип, ошо проекттарҙы ойоштороп, ошо проекттарға икенсе йәштәрҙе йәлеп итеп, бергә эшләргә. Башҡортостандың 100 йыллығына яңы баҫма. Сибай ҡалаһының Туған яҡты өйрәнеү музейында билдәле журналист, тарихсы Азат Сәлмәновтың сираттағы китабы менән танышыу сараһы үтте. Хәрби тарихи тема буйынса 8 китап, йөҙләгән фәнни-публицистик мәҡәлә авторы был эшен Башҡортостан автономияһы башында торған милләттәштәребеҙгә арнаған. Ғилми хеҙмәттә архив материалдарға таянып яҙылған 60-тан ашу шәхестең биографияһы урын алған. Исемлектә Башҡортостан автономияһы өсөн хәрәкәт етәкселәре Әхмәтзәки Вәлиди, Муллаян Халиков, Шәйхзада Бабич, Муса Муртазин кеүек күренекле шәхестәр менән бер рәттән күптәргә ошоға тиклем билдәһеҙ булып ҡала килгән фамилиялар бар. Уларҙың күбеһе 1920 йылдарҙа сәйәси репрессияға эләгә һәм бик оҙаҡ йылдар исемдәре аҡланмай ҡала. Әйткәндәй, Башҡортостан автономияһы башында тороусыларға арналған баҫма башҡорт телендә бер нисә йыл элек донъя күргәйне. Һәм бына ниһайәт, уҡыусылар һорауы буйынса ул рус телендә лә сыҡты. Китап 2000 дана тираж менән Зәйнәб Биишева исемендәге китап нәшриәтендә баҫылды. Ваймаҡ районындағы шәхестәргә лә иғтибар итһендәр тигән теләк бар, сөнки Башҡорт милли хәрәкәтенең ошо автономияға нигеҙ һалған шәхестәрҙең береһе
күренекле, ардаклы шәхес дип исәпләйм мин. Шагыйрь, тарихчы Хәбибулла Габитов, телче Хәбибулла Габитовтың исеме мәңгеләштерелһә. Уга ул минеңсә ул Баймак районының Баймак калаһында уга ошо республиканың 100 еллыгына һәйкәл торырга тиеш дип уйлыйм. Чөнки ошо безнең дәүләтчелекте булдыруда ул башынан йөргән кеше, беренче башкорт матбугатының мөхәррире булган кеше, артамында зур эшләрдә йөргән кешеләрнең бере. Унан һуң инде 20 елларда Башкортстан дәүләтчелеге аякка баскан сакта башкорт әдәби телен булдыруда, алфавитын булдыруда, башкорт мәдәниятын булдыруда, башкорт драматургияһында ошо шәхес Хәбибулла Габитовтың роле бик зур. Шуңа күрә лә Баймак районында ул шәхесте без белергә тиештәр дип уйлыйм һәм баһаларга тиешле баһа алыр дигән өметтәмен. Ил мәктәптәрендә туган телдәрде укыту тәртибе буенча һуңгы мәгълүматлар милли республикаларда көчле ямагат шаңдавы күтәрде. Һөҙөмтәлә мәгариф өлкәһенә кагылышлы проблема сәяси юнәлеш ала башланы. Август адагынан алып автоном республикаларда күмәк акциялары йышайды. Бындай хәлдән Башкортстанда ситтә түгел. Ошо көндәрдә интернет селтәрләрендә ризаһырлык белдерү акцияһы Сибай калаһында ла үтәсәк дигән сакырыулар күренә һәм уны үткәрү тулыһынча килешелгән дип хәбәр ителә. Әмма Сибай кала хакимияте вәкилләре әйтүенсә, был ялган мәгълүмат халыкты яңлыш юлга этәрә. Чөнки акцияны оештыру өчен рәсми рөхсәт бирелмәгән. Административ хокук бозулар булган очракта митинг оештыручылары яуаплылыкка тарттырыла. Сибай калаһында Башкортстан Республика хөкүмәтенең 2012 елдагы 465 карарына ярашлы митинг һәм пикетларда оештыру урыны дип Мир яшьтәр йорты алды биләмәһе билдәләнгән. 8 октябрь көне тап ошо асык урында Кала Катын-кызлар советы тарафынан сара үткәрү күзалланган.